C'è l'albero Eh? Eh si eh C'è nè di luci? Quante? C'è nè di luci? Hai giocato a portare un colazione? Allora amiche ti garba l'albero? Guarda la mamma ti fa ombra C'è nè di luci? C'è nè di luci? C'è nè di luci? C'è tante luci nell'alberello? Quante? Tante! Tante luci! Eh ciccio Oh ciao babbo Anche babbo ops Ho perso l'inquadratura amiche di Eh? Quante luci c'è? Quante luci c'è? Eh carino! Quante? Quante luci c'è nè? Dai facciamo vedere l'albero anche Agli italiani Quante luci c'è? Quante luci c'è nè l'albero? Quante? E' vero? Eh Giotto come si è andato? Eh? Bravo Tante luci? Quante? Che belle! E c'è le palline Tante palline rosse Poi c'è le luci Quante sono le luci? Tante? E' certamente? Eh? E' certamente Tante luci Tante luci Tante luci Eh ma ogni po' perdo l'inquadratura Arroi imbambito Oh ciao amiche Tante luci Tante luci